Burası temiz. Yusuf nerede? Nerede lan bu? Kal orada! Dur! Kal! Sakın! Sakın yapma! Yusuf dur! Yapma! Teslim olmayacağım. Olacaksın. Kimse sana zarar vermeyecek, dur. Bak şimdi ben senin yanına geleceğim. O bombayı bana vereceksin, tamam mı? Komutanım dikkat edin. İndir silahı. İndir silahı, indir. Komutanım. İndir! Yusuf. Kaç yaşındasın sen? 17. Önünde daha kocaman bir hayat var Yusuf. Öldürecektiniz beni. Kimse sana zarar vermeyecek. Söz veriyorum sana. Yaklaşma. Yaklaşma. Anan baban yok mu senin? Var. Üzülmeyecekler mi sen ölünce? Üzülsünler. Bak biz sana zarar vermeye gelmedik. Asla. Öfkelisin biliyorum. Ben de öfkeleniyorum bazen. Hepimiz öfkeleniyoruz. Bu ülke hepimizin Yusuf. Biz de burada olmaktan mutlu değiliz. Çatışmaktan. Siz bizi öldürüyorsunuz. Biz sizi öldürmüyoruz. Biz sizin içinizdeki katilleri öldürüyoruz. Ne geçecek eline kendine patlatınca? Ha? Bak şu içeride yatanlara. Kimse üzülmeyecek onlar için. Belki anası babası. Ne dedi sana Çolak? Kendini öldür dedi değil mi? Ha? Bak gördün mü? Umrunda değilsin onun. Ya anladın mı? Kimsenin umrunda değilsin. Bu içeride yatanların da. Ama benim umurumdasın Yusuf. Hem de çok umurumdasın. Hadi ver şimdi onu bana. Hadi ver Yusuf, hadi. Hadi ver. Tamam. Tamam gel. Tamam. Tamam geçti. Geçti tamam. Sakin ol. Sakin ol.
varsınız lan siz? Niye varsınız oğlum siz? Ha? Yusuf'u almışlar. Ha? Öyle mi? Öyle mi? Yusuf'u almışlar! Öyle mi? Öyle mi? Siz ne bok biliyordunuz lan? Sarı oradaymış yine. Sarı! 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 Geberemedi gitti amına kodumun çocuğu! Anlaşıldı. O şerefsizin işini kendi ellerimle bitireceğim. Yıkılın lan karşımdan. Defolun gidin lan! Gazeteci kızı ne yapalım? Bir buluşma ayarla.